Bakunzi ba Ry'Imana TV ndanezerewe kandi gusubira kuronka akanya nkaka ngo dufatanye gusenga. Rero reka dusengere muri ino jambo riri muri Zaburi igice ca 37 turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'indwi. Haravuga ngo ntugahagarikwe umutima n'inkozi z'ibibi kandi ntukagirire ishari abakora ivyo kugabitanya kuko bazotemwa vuba nk'ivyatsi bazokuma nk'uko imboga zitotahaye zuma. Wizigire Uhoraho ukore ivyiza, guma mu gihugu ushishikare ivy'ukuri. Uhimbagwe n'Uhoraho nawe azoguha ivy'umutima wawe ugomba. Ukorere Uhoraho urugendo rwawe rwose, ube ari we wishimira nawe azobishitsa kandi azokwerekana ukugoroka kwawe nk'umuco. Haleluya. N'urubanza rwawe ruroranywe nk'igihe cyo mu mashoka. Uhwekerere imbere y'Uhoraho umurorere wihanganye. Ntuhagarike umutima n'umerewe neza mu rugendo rwiwe n'umuntu ashitsa imigambi mibi. Amen. Iri jambo ririko ribwirwa umuntu ari mu bibazo, ririko ribwirwa umuntu arushe, umuntu atabona inzira, umuntu atabona uko ibintu vyiwe vyoshobora gucamo. Iri jambo ni ryo kuza kuguhumuriza. Haleluya. Ni ryo kuza kuguhumuriza kuko aravuze ngo ntugahagarike umutima n'inkozi z'ibibi. Uriko uravyumva? Hariho ibintu bariko baragukorera, haba mu kazi kawe, haba mu kibano cawe, haba mw'ishengero, hariho inkozi z'ikibi zaguhagurukiye. Ariko iryo jambo rije rikubwira ngo ntibaguhagarike umutima. Haleluya. Ntibaguhagarike umutima ngo bakubuze kurondera Imana, bakubuze gusenga. Amen. Wewe ico ukora nigikomeza guhanga imasi Imana. Bantu b'Imana ntituriho kubw'umugambi w'abantu, ntituriho kubw'impuhwe z'abaroga n'abarogesha turiho kubwo urukundo rw'Imana, turiho kubw'ico Imana yatuvuzeko. Haleluya. Nico gituma udakwiye guhagarika umutima wibaza ngo mbega bajya abantu wewe uvuga ngo iyindinze. Haleluya. Iyindinze ntiwunyiza, iyindinze iri maso, iyindinze ntishobora gutanga ubugingo bwanje. Imana izokurekura uko hageze. Haleluya. Ngo kandi ntukagirire ishari abakora ivyo kugabitanya. Umvise ukabona hari umuntu aguhagurukiye, hari umwasa aguhagurukiye, ahubwo wewe uzovyereka Imana uvuge ngo iyi ntambara si yanje, iyi ntambara ni y'Uhoraho kuko aravyitwararitse cane. Imana aravyitwararitse 100%. Haleluya. Haleluya. Ngo kuko ngo bazotemwa vuba nk'ubwatsi, bazokuma nk'uko imboga zitotahaye zuma. Umunyakibi ntazogubwa neza, umunyakibi ntazorambira mu gihugu, umunyakibi azokenyuka, ibyiwe bizoherengetera nk'ifu y'imijira, ariko ivy'umugorotsi bizokwama bisa neza. Haleluya. Kuko Imana iri muri byo, Imana iri hagati muri byo, Imana iravyitwararika, Imana irabirinda kuko umugorotsi Imana imugirira ipfuhe ridasanzwe. Haleluya. Ariko abanyakibi ngo bazokuma nk'ivyatsi. Haleluya. Imboga wabona zari zitotahaye, izuba rigapfa kuri cako gusa, ukabona zamaze kugondama zumye, ukibaza uti aha ni wa murima nacamwo kare. Haleluya. Niko ivy'abanyakibi bihera, ariko ivy'umugorotsi haleluya vyama bitotahaye. Amen. Ivy'umugorotsi vyama bitotahaye. Ngo uhimbagwe n'Uhoraho nawe azoguha ivy'umutima wawe ugomba. Umvise? Umva we uhimbarirwa Uhoraho, unezererwa Imana, ukunda Imana, usenga Imana, uronderane Imana umwete, nayo izoguha ico umutima wawe wifuza.
izoguha ico umutima wawe urondera. Haleluya. Wewe unezererwe Imana gusa. Ibindi bikure kwa maso, ibindi bikure ku mutima, ntibiguce n'intege kuko Satani nta wundi mugambi afise nuwo kuguca intege, nuwo kugira ngo wihebure, ariko nawe unamura amaso yawe ku Mana. Izokongora inkomeza taruzifise naho warudendebukiwe, izogushigikira, izokubwira ngo humura ndi kumwe nawe, hamureme. Amen. Ngo ukorere uhoraho urugendo rwawe rwose, uba ariwe wishimira nawe azobishitsa. Wavyumvise? Ingorane ufise, ibibazo ufise bikoreze uhoraho kuko yaravyemeye, yaravuga ngo barushe abaremerewe nimuze kuri jewe nzana imitwaro yayo. Yaravyemeye. Haleluya. We nawe utekane uvuge ngo byose ndabikure kuri maboko, jewe ndindiriye igihe cyawe, ndindiriye umunsi wateguye, kuko umunsi Imana yateguye nta kintu na kimwe kizobuza umugambi w'Imana gushika. Haleluya. Haleluya. Ngo kandi azokwerekana ukugororoka kwawe nk'umuco. Haleluya. Uyu munsi hari abaguciriye urubanza, hari abagucize, umva bavuze ko ibyawe byarangiye, ariko Imana izogaragaza umuco wawe muri bo, batangazwe n'Imana ivyikora. Haleluya. Haleluya. Bavuga ati Imana yiwe turayibonye, bayizere. Amen. Amen. Turafise ibishinga ntaye bantu b'Imana yabaciriwe kwiteka, bazi ko ivyabo byarangiye, ariko uyu munsi ari bakirumara. Haleluya. Badaserutse nta gikogwa. Nawe muntu w'Imana waciriwe kwiteka, nagerera kubwire ngo sivyo na gatoyi, ntiravuga. Ifise ijambo ryanyuma itaravuga. Ntuze wigere wemeranya n'umuntu numwe, ntuze wigere wemeranya na Satani na rimwe, uvuge ngo ndategereje. Haleluya. Ndategereje nyene ijambo ataravuga ntawovuga. Haleluya. Ngo kandi azokwerekana ukugoroka kwawe nk'umuco, n'urubanza rwawe rururanye nk'igihe cyo mu mashoka. Haleluya. Ngo uhwekerere. Wumvise ibanga gusa, ibanga usabwa nuguhwekerera muri presence y'Imana. Haleluya. Ukagira umwanya wawe n'Imana, ukagira igicaniro cawe n'Imana, uzobona kugira neza kwayo. Ngo uhwekerere imbere y'Uhoraho, umurorere wihanganye. Wabyumvise? Wihangane. Ntimwirukire ku bintu byihuta gukoreka. Reka isaha y'Imana niyo. Isaha y'Imana ni nziza, igihe cy'Imana ni cyiza. Kuko haragaragaza kwironderera bya pirate ugasanga bipfuye umwanya mutoya, ariko ni warindira iby'Imana ikoze ikabyikorera, bizorama muntu w'Imana. Tekane, humura. Haleluya. Ngo ntuhagarike umutima n'umerewe neza mu rugendo rwiwe, n'umuntu ashitse imigambi mibi. Wumvise? Hari igihe ubona umuntu ukamviye ivyiwe, ukumva umenga we waragowe, ukumva we Imana yaragutaye. Nagira ndakubwire ngo nezerererwe ibyawe, nezerererwe ibyo ugezemo, ibindi ubireke, ntubuzi iyo biriko birava. Haleluya. Hari aho wosanga aho biva wo hakwereka utona byifuza, ukabona hariho abaduza amazu, mugabo ugasanga batanze ubugingo bwabo, ugasanga batanze ubuntu bwabo. We nawe ukavuga kwereka ije Imana, umva tekana, ibyo yaguteguriye birahari kandi bizokubera umugisha, ariko utekane. Reka rero dufatanye umwanya dusenge. Uri uwo kwizerwa Mana, uri uwo kwizigirwa, uri umuvyeyi mwiza dukunda kandi atwitwararika, uri umuvyeyi mwiza tugwanira intambara z'uburyo bwose Mana. Ni wewe ukwishimirwa, ni wewe kurinahazwa, ni wewe kuririmbirwa, ni wewe gutazigwa, kuko uri umuvyeyi mwiza udahemukira abawe Mwami. Kanatsinde warabivuze, kukunda bagukunda kandi abakurondera ubudahumeka bakubona. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndasengera bari bacitse intege aka kanya ngo basubire bongere mu inkomezi zawe, bemere bahwekerera imbere y'inyunga zawe mukunzi mwiza. Imbere yawe ntawe hakuye ubusa, imbere yawe ntawe uhavana imbokoboko, ariko imbere yawe tuharonkera inkomezi, imbere yawe tuharonkera ibisubizo, imbere yawe tuharonkera umugisha, imbere yawe tuharonkera ubwiza, tuharonkera ubwenge, tuharonkera amahoro, tuharonkera umunezero. Ku musozi wawe wera Mwami Imana niho byose bironkeka. Mana yanje Mwami Imana, nyemerera ukobeza bose bari bacitse intege, abo bose bari bihebye, abo bose Mwami Imana byari bibananiye kwihangana, bakavuga ngo reka Mwami twigeragereza. Abo bose ndabasengera ngo imbaraga zamwe mwera zisubire zibuzure, basubire bahagarare, badatinya ubugome bwose bw'umwase, kuko umugambi nta kindi cyamuzanye mu isi, yazanywe no kwica no kwiba no gutikiza. Ariko mukunzi mwiza, wewe waje gutanga ubugingo kandi ukabutanga busagutse. Uri umwami w'imbabazi,
w'imbabazi, uri umwami w'imbaraga, uri umwami adahemuka, uri umwami adahinduka ntuhindurwa n'ibihe, kuko uko wari uri ejo ni kuri n'uyu munsi nyaguhora ku ngoma, uko wahora ukora neza n'uyu munsi nturarambirwa gukora neza, wazura abapfuye mukunzi mwiza, wasize kumva yarazara amaze iminsi ine mumva, abiwe bavuga ngo ntibigishoboka. Oh haleluya, ngo yamaze kunuka, ariko imbere yawe nta byanutse bibaho. Haleluya, haleluya, uvuga ijambo rimwe arazuka mukunzi mwiza. Hari ibyacu tubona bisa n'ibyanutse, bisa n'ibyapfuye, ariko uvuga ijambo rimwe nyine impuhwe, uvuga ijambo rimwe nyine amahoro, uvuga ijambo rimwe nyine imbabazi n'imbaraga, uzura ibyapfuye, uzura ibyapfuye, uzura ibyapfuye. Urashoboye umutananirwa, uvuga rimwe mwami Imana, byose bikumva kandi bikemera. Satani ntiyo guhagarara imbere y'abadayimoni, nibo kuzibira. Oyaye, oyaye, we uri hejuru ya byose nyaguhora ku ngoma, Mana y'imbabazi n'urukundo. Ndasenze uyu mwanya ngo wemere wumve isengesho ryanje na bene data bose bariko baragusenga kakanya, wemere useruke mwami Imana, ubatunganirize byose umwasi yanduje, itunganye bidatunganye, ibindi byahindanijwe n'umwasi mukunzi mwiza, byose ubihindure bishura aba bacu. Satani yatwaje igitugu mwami, ureka umuco wawe ubarasire, reka umuco urase, reka umwiza wose ukugweho, reka imbaraga z'umwisi zinanigwe, zinanigwe, zinanigwe. Ikiganza ciza kirokora abo bose Satani mwami Imana yabosha kwegesha iminyororo, iyo minyororo yose ndayicagagura mu izina rya Yesu Kristo. Ingoga umwasi yese ku bituga bacu zose mwami ndazivunagura mu izina rya Yesu Kristo. Iyo mitima ikamona yemwe nk'amabuye mwami, ndayizanye imbere y'intebe yawe, ndasenze ngo iyo mitima yose yorohe, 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 yakire, yakire ubuzima, yakire ubuzima, yakire agakiza. Iyo mitima yose ndayisengeye mukunzi mwiza, ngo ice bugufi munsi y'inyonga zawe nyaguhoraho, kuko imbere yawe byose birashoboka, imbere yawe byose birakoreka. Uhindura ubwenge umwasi yahindanije mwami Imana, ibyumviro byapfuye ndasenze ngo byose bije ku rutonde mwami. Inyota n'inzara yo kurondera Imana igwire mu bantu bawe mu izina rya Yesu Kristo. Ntabagukurikiye mwami Imana yayigeza maramara, ntigeza azimira. Oyaye, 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 ndasenze mu kirere cyose gikinguka, ngijuru rimanuka, abamarayika bakorera abazoraga ubwami bwo mu ijuru, bamanuke gukorera abana bawe nyaguhora ku ngoma, kugira ngo bazumirira bose bazimiye, abo bose barusha, abo bose baremerewe, abo bose barira, abo bose bagandaye. Reka mwami Imana habe kwirugwa, habe kugirirwa neza, habe gutabagwa nawe mukunzi mwiza. Urambura ikiganza cyawe kuri abo bose bashonje mwami, ukwirambuye ikiganza cyawe abari mu isi bose bagirirwa neza. Rambura ikiganza ku mwami, ku bashonje mwami Imana, mu mwanya ariko barasuhuza umutima batabona uko babigenza. Haleluya, haleluya, haleluya. Uri Imana, uri Imana yumva, uri Imana ikora ibikomeye n'ibitangaza, uri Imana. Narakubonye ibihitangabo kenshi, n'ubuseruka ukore kandi ubuhore, n'ubuseruka utabara, n'ubuseruka wiyubahishe kandi utwubahishe nyaguhora ku ngoma. Abakwizeye turahiriwe, turagufise. Oh haleluya, wewe ntutererana. Oyaye, oyaye, ntiwirengagiza abakwambaza n'abagutabaza. Seruka utabare nyaguhora ku ngoma. Mana ndabizi neza ko izina ryawe rizoshimwa, natwe tuzogushingira intara, tuvuga imirimo yawe itangaje dukorera buri munsi. Mana ni wewe, ni wewe, nta na kimwe gihijwe mu nyonga zawe mwami. Iyicara ry'umuntu wese urarimenya, ihaguruka rye urarimenya. Mana imigambi y'abantu yose urayizi, urayibona. Nicyo gituma nkwinginga mwami, abafise imigambi mwiza mwami Imana bose ubashigikira, abafise amarava yo kudisiyoni bose ubambika imbaraga zawe mwami, ubamara ubwoba, ubamara inzara, ubamara agahinda mu mitima yabo mukunzi mwiza. Uzobukoze Mana, ndagukunda mwami, uri mwiza, uragahezagirwa, ugira neza bugaca bukira. Nukuri ntawe unamuriye amaso yawe kuri wewe yigeza buri ubutabaza. N'ubu ndavuze ngo ndunamuriye amaso yanjye ku misozi. Oh mbega ugutabagwa kwanje kuzova he? Kuzova ku Mana aremye ijuru n'isi. Yo ntazokundira ko ibirenge byacu bitirimuka. Niwe udutegurira ameza imbere y'abasi bacu mwami, niwe udushira icanzu umwasi yaducira ico agura mwami Imana. Waguriye abahungu n'abakobwa bawe bagubwe neza, babe mu mahoro n'umutekano wawe. Data ndagushimiye, data ndagukunda, data urukwizigirwa mpemu yera mufasha mwiza. Ni uzi gusenga no kwinginga, ni wewe uzi n'icyo data ubugombe bwa data, ni wewe ubeuzi. Rero ushitse ubugombe ku bana b'Imana n'imigambi myiza papa dufitiye, idishikane ko yose mukunzi. Ndagushimiye kandi ndakunena haje, hama icyubahiro cyose gikomeze kubicawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Senze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.